بسم الله الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, милостивого, милующего. سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Славит Аллаха то, что на небесах, и то, что на земле. Он могущественный, мудрый. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Он тот, кто изгнал неверующих людей Писания из их жилищ при первом сборе. Вы не думали, что они уйдут. Они же полагали, что их крепости защитят их от Аллаха. Но Аллах настиг их оттуда, откуда они не предполагали, и бросил в их сердца страх. Они разрушают свои дома собственными руками и руками верующих. Прислушайтесь же к назиданию, о обладающие зрением. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابُ النَّارِ. Если бы Аллах не предписал им исход, то Он непременно наказал бы их в этом мире, а в последней жизни им уготованы мучения в огне. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. Это за то, что они воспротивились Аллаху и Его посланнику. Если же кто-либо противится Аллаху, то ведь Аллах суров в наказании. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. Срубили ли вы финиковые пальмы или оставили их стоять на их стволах, на то было соизволение Аллаха, чтобы опозорить нечестивцев. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير. К добыче, которую Аллах вернул своему посланнику, вы не скакали рысью ни на конях, ни на верблюдах. Но Аллах дарует своим посланникам власть, над кем пожелает. Аллах всемогущ. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Добыча, которую Аллах вернул своему посланнику от жителей селений,
принадлежит Аллаху, посланнику, родственникам пророка, сиротам, бедным и путникам, чтобы не досталась она богатым среди вас. Берите же то, что дал вам посланник, и сторонитесь того, что он запретил вам. Бойтесь Аллаха, ведь Аллах суров в наказании. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. А также бедным мухаджирам, которые были изгнаны из своих жилищ и лишены своего имущества. Они стремятся к милости Аллаха и довольству, и помогают Аллаху и Его посланнику. Они являются правдивыми. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. А те, которые жили в доме и обрели веру до них, любят переселившихся к ним и не ощущают никакой нужды в том, что дано им. Они отдают им предпочтение перед собой, если даже сами нуждаются. А те, кто уберегся от собственной скупости, являются преуспевшими. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. А те, которые пришли после них, говорят: Господь наш, прости нас и наших братьев, которые уверовали раньше нас. Не насаждай в наших сердцах ненависти и зависти к тем, кто уверовал. Господь наш, поистине Ты сострадательный, милующий. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. Разве ты не видишь, что лицемеры говорят своим неверующим братьям из числа людей Писания: «Если вас изгонят, то мы уйдем вместе с вами и никогда никому не подчинимся против вас. А если с вами сразятся, то мы обязательно поможем вам». Аллах свидетельствует о том, что они являются лжецами. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. Если они будут изгнаны,
то те не уйдут вместе с ними. Если с ними сразятся, то они не помогут им. А если даже они помогут им, то повернут вспять, после чего уже никто не поможет им. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. Поистине, они страшатся вас в сердцах сильнее, чем Аллаха, поскольку они люди непонимающие. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Они не станут сражаться с вами вместе, разве что в укрепленных селениях или из-за стен. Меж собой у них жестокая вражда. Ты полагаешь, что они едины, но сердца их разобщены. Это потому, что они люди неразумные. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. Они подобны своим недавним предшественникам, которые вкусили пагубность своих деяний и которым уготованы мучительные страдания. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. Они подобны шайтану, который говорит человеку «не веруй». Когда же тот становится неверующим, он говорит: «Я не причастен к тебе. Я боюсь Аллаха, Господа миров». فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Концом тех и других станет попадание в огонь, в котором они пребудут вечно. Таково воздаяние несправедливым. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. О вы, которые уверовали, бойтесь Аллаха, и пусть душа посмотрит, что она приготовила на завтрашний день. Бойтесь Аллаха, ведь Аллах ведает то, что вы совершаете. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. Не будьте подобны тем, которые забыли Аллаха, и Он заставил их забыть самих себя. Они нечестивцы. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Обитатели огня не равны обитателям рая. Обитатели рая являются преуспевшими. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Если бы мы не спаслали этот Коран горе, то ты увидел бы, как она смиренно раскалывается от страха перед Аллахом. Такие притчи мы приводим людям. Быть может, они поразмыслят. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Он Аллах, и нет божества, кроме Него, ведающего сокровенное и явное. Он милостивый, милующий. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Он Аллах, и нет божества, кроме Него, царя, святого, пречистого, оберегающего, хранителя, могущественного, могучего, гордого. Свят Аллах и далек от того, что они приобщают в сотоварищи. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Он Аллах, Творец, Создатель, дарующий облик. У Него самые прекрасные имена. Славит Его то, что на небесах и на земле. Он могущественный, мудрый.